Bismillahir Rahmanir Rahim. Uno ndi mwezi wa Rajab. And Rajab ndio mwezi mwa miezi inayi yopatulika al-ashhurul hurum. Monga Allah subhanahu wa ta'ala kuyankhulira kuti inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kuti chiwerengero cha miyezi pachaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndi miyezi 12 kumi ndi iwiri. Zimene zili m'buku la Allah, yani m'buku la Allahul Mahfudh, zidalembedwa choncho kuchokera pa nthawi imene Allah adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ndipo mwa iyo miyezi 12 yo ilipo inayi yomwe ndi yopatulika. Miyezi yopatulika imeneyi ndikuti yafotokozedwa mu hadithi ya mtumiki wathu alayhi salatu wassalam, pamene adafotokoza kuti thalathun mutawaliyatun, itatu ndi yondondokezana kapena kuti ndi yotsagana yotsogozana, yomwe ndi Dhulqa'da, Dhulhijja komanso Muharram. Imene ndi miyezi yopatulika yomwe imabwera mondondokezana. Ndipo anati wa Rajabu Mudhar, ndi Rajab wa Mudhar. Ndiye mwezi wa Rajab ni mwezi wopatulika umene ndithu uli ndi kufunikira kwa paderadera posiyanitsa ndi miyezi ina yawamba. Popitiriza nkhani ya mwezi wa Rajab, mwezi wopatulika uno wa Rajab, tikupeza kuti Allah subhanahu wa ta'ala akutilangiza mwa paderadera mu aya imene ija ya sura Tauba, akuti fala tadhlimu fihinna anfusakum, choncho musadzipondereze nokha miyezi imeneyi. Miyezi yopatulikayo musadzipondereze nokha. Maulama atafsiri pofotokozera ndi anati musadzipondereze nokha pogwiramo ntchito zoyipa mmenemu. Mukachitamo ntchito zoyipa komanso uchimo miyezi yopatulika, chimo lake limakhala lalikulu kwambiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kusiyana ndi kulichita miyezi ina yosakhala yopatulika. Chimodzimodzinso akambati musadzipondereze nokha mmenemu, akutanthauza kuti musadzimane ntchito zabwino, musadzipondereze nokha pochepetsa ntchito zabwino, chifukwa mukatero ndiye kuti mukudzimana ubwino wa miyezi imeneyi. Kutanthauza kuti kulimbikira kugwira ntchito zabwino miyezi yopatulika malipiro ake amakhala ochuluka komanso opambana zedi kusiyana ndi kugwira ntchito zomwezo miyezi ina yomwe sili yopatulika. Choncho mwezi uno wa Rajab tichilimike pa kuchulukitsa ntchito zabwino komanso kupewa ntchito zoyipa, pakuti malipiro a ntchito zabwino amakhala ambiri miyezi yopatulika ngati mwezi wa Rajab, ndipo machimo amakhala akulu zedi miyezi yopatulika. Chinanso chowonjezera apo chokhudza mwezi wa Rajab nchakuti maulama kuchokera mwa as-salafu salih, anthu olungama nthawi zoyambirira, adafotokoza kunena kuti mwezi wa Rajab uli ngati shahrul badri. Adati Rajab ndi shahrul badri, ndi mwezi wa kubyala mbewu za ibada, mwezi wa kubyala mbewu za ibada, pomwe mwezi wa Shaaban omwe ukubwera kutsogoloko ndi shahru saqi wa shahru sukhi, ndi mwezi wothirira mbewu zimene tinabyala mwezi wa Rajab. Yani ibada imene tidayambapo kuyichita mwezi wa Rajab timadzayithirira madzi kuyiwonjezera kuti iphuke ikule kwambiri mwezi wa Shaaban, pomwe shahru Ramadan ndi shahrul hasad, mwezi wokolola ibada zimene tinazibyala mwezi wa Rajab ndi kuzithirira mwezi wa Shaaban. Choncho pamene tayambapo kulimbikira ibada mwezi wa Rajab, ndiye kuti akamafika Shaaban ibada zizawonjezekera, ndipo ukadzafika mwezi wa Ramadan kudzakhala kosavuta kukolola ibada zosiyanasiyana. Koma zizomangokhala chaka chonse kudikira kuti ikafika Ramadan kudzangoyambapo maraka 20 asunna, zimapangitsa kuti munthu asaenjoye ibada mpaka na mwina 3 weeks yonse ya Ramadan imatherapo munthu asadayambe kuyimba kutsekembera ibada mu mwezi wa Ramadan. Allah atipatse kumvetsetsa. Wassalamu alaikum.